Baga hiyan gripo. Ano makita dito? Pakita ngadi, anay, pakita ngadi. Ano? Baga hiyan gripo, di ba? Kay an flashlight la nabungkag liwat, ano? An flashlight ini naton. Bungkag nim. Man, man. Nagsiring, di ba, an una na, baga ini hin kuan. Hin gripo. Ano? Kay di ba may dinhi sugad dinhi? Waray na. Ano man iton? Nagana. Na, yan daw. Yan naman to pagkuan hiton. Pagkuan. Awa didi. Flashlight daw. Papakuan mo didi. Di ba mo ni pagpalaga? Apo. Tapos yung papagkuan, sumpay mo na lang kuan. Waray pa it ikukusugtan. Amo la iton kay ginamitan na. Daw, otro daw, igop daw. Man. Papa. Sino, di ba? Tangkala daw. Tangkala. Daw, makita daw tiya kuan. Tadto. Tadto. Iton. Kasi bomba. Kuan man. Naglaki, Papa. Ayan, sige na. Pawas na iton. Anay. Man, hulti la kay nasupsop ini. Kita man. Tas, danay nakusog kay kuan. Upat la nakon ginbutang. Mahulos ka na pag nakuan ka. Ano? Irayo, kag tiya, nahinay kay kuan, nagagamitan. Man. Nasupsop, ano iya. Di man tong guba nga flashlight, di mo ginrungkab. Di tong guba. Di ba may mga battery? Pare, mga kuan na. Nagkuan na. Nagano? Baka naglalabatan, nagsuwat man. Oh, ano? Kay an ilis ini, upat la o dug. Unta igsi-six quad to. Aray, makasunitan. Man, adi, Papa. Maupay man. Nag-stop. Madali malubot ito na da. Diri. Full pa. Sino? Nag-stop-stop man. Anay, hulton la na. Di ba duduhay o upat iton hiya? Man, pag maiya hiya, ibig sabihin, kun iton makusog it latos. Pero kun kuman ngani, dumiretso la an pagkuan niya. Makuan iton. Man, sugad ini maiya. Kinasupsop. Maupay. Man. Man. Uy, madali-dali mapunot planggana. Kaya ito, bubumbahon ko. Bubumba to sa. Ano man? Man, full pa. Kaya, ikaw, timakan mo. Ini, diri na, nagkaulos-ulos na ini, Papa. An? Kakaulos-ulos na dynamo. Anay. Yan, itong magkuhan, mas overheat, masunog. Anay. Otro, otro, otro. An? Nagsobra an tubig. Nabat yan pa. Ay, man liwat, ano. Oo. Dapat mag-imot atong gripo. Kay kuan, Papa. Kay upat la na ilis an akon ginbutang. Kun lima, madur diretso ini, tas makusog. Ang ini, lima nini. Mainit iya kuan. Malapit ang taga-time. Maiha mawas. Kay uso na yan ni Papa TikTok kita, no? Pag-scroll daw, kay daw makikita niyo mga solid air kahimo.